Kua kainga te wharekai o te marae o Taumata o te Rā e te ahi. Engari kāre te tipuna whare o Manomano i raru. Nō te ata nei i mumura ake ai te ahi i te hapori iti o Halcombe, tata ana ki te takiwā o Aorangi. Nā, kei a Irena Smith ngā whakamārama. Ko te mahuetanga tēnei o ngā mahi a Hinemahuika ki te turangawaewae o Ngāti Manomano. I ringi mai te waea me te kī mai kua tahuna tō mātou nei whare kai, ā, ko Manaakitanga te whare kai. Ā, kāre anō mātou kia rongo he aha te tino kaupapa, he aha te take o, o tenei o ngā ahi, nā te ahi i tahu ai. Nō te waru karaka i te ata nei i tīmata ai te ahi, Nā tētahi o te hunga noho pātata ēnei pikitia i tango, e whakaatu ana i te riri o te ahi, ka tere kaingia te kāuta me te whare kai. Kai te pouri te whānau i tēnei wā, i te wā i tae mai au e tangitangi ana ētehi, ā, pōnānā ana ētehi, kai te tino āwangawanga me pēhea, ā, me te mea hoki i te tahu tonu te ahi i tērā wā, i te āwangawanga kē mātou, tērā pea ka. Ka tahuna ko tō mātou whare tūpuna. Inā te kaha o te ahi, mō te rua hāora neke atu i te 40 ngā kaipatu ahi i whawhai kia tineia. Engari ko te mea pōuri mō te whānau o te marae, i te whakamātau tonu rātou kia whiwhi i ngā mihini hei tiaki i tō rātou marae. Ahakoa i te kimi pūtea mātou kia utu i ngā mihīni māturuturu wai, kāre noa kia tae ki te wā kua whakawhiwhia ki tērā o ngā moni. Heoi, ko te mea nui kua hikitia te taumaha o te whānau, nā te mea kei te whai inihua te marae. Waimarie ana mātou, kua inihia. Kāre mōhio mēhemea ka utua te katoa o te whare kai nei, me ngā taputapu o roto. Engari ki a tātou te iwi Māori, kia kaha rā ki te kimi, ki te utu i ngā utu ā īnihia rā. Kei te rangahau tonu te Tariti nei ahi i te pūtake o te ahi, nā te aha hoki i tīmata ai. Irina Smith, Te Karere.